Dzisiaj zwiedzamy tereny pokopalniane po raz kolejny, ale będzie dobrze. Dzisiaj moim głównym zadaniem jest po prostu nie spaść z mostu. A tutaj jak sobie chodzimy, to zdecydowanie przypomina mi się piosenka Oskara z Rzędy. Jak bardzo kocha śmieci. Pamiętacie, prawda? No z tej perspektywy zdecydowanie lepiej widać. Hałda śmieci, która się paliła w dodatku. No ale dobra, już nie ma co przedłużać, tylko chodzę. Wygląda to, jakby się zdecydowanie paliło, ale generalnie budynek jest niedokończony. Być może powstawał na potrzeby pobliskiej kopalni, która jednak też już dawno zakończyła działalność. Także tutaj tymi gruzami was na dłuższą metę katować nie będę. Con amore. Tylko wejdę na dach. Taki jest mój cel. Może parę fotek się tu jeszcze uda zrobić. Tu nie da rady. Po prostu nie ma się czego złapać. Próbujemy dalej. Na pewno gdzieś wejście na dach musi być. Mam taką chorą potrzebę, żeby się tam dostać. Zresztą jak zawsze w takich miejscach. No całkiem możliwe, że się nie dostanę na ten, także faktycznie nie będzie się czego złapać, bo budynek jest na tyle w stanie surowym, że może jeszcze nie stworzono takich wejść. W sensie nie były one należycie skonstruowane, a potem złomiarze wszystko ukradli. Tutaj chyba mogę sobie pozwolić na zdjęcie maski. Świetnie, że nie widzieliście, jak tu wchodziliśmy, bo to musiało być komiczne totalnie. Ponieważ... O, teraz bym na przykład... Ponieważ najpierw trzeba było wejść tam, gdzie można sobie spać na klatkę schodową, przez ułamany szczebel tu i jeszcze sobie fiknąć. Ale jesteśmy na dachu i jest piękne miasto, które darzę miłością, ponieważ mam z nim bardzo wiele wspólnego. No ale nie pozdrowię, bo lokalizacja, I guess, czy coś takiego. I tam jeden z symboli upadającego już Śląska, wieża wyciągowa. Natomiast tam widać zlikwidowany nasyp kolejowy, porozbierany z infrastrukturą kolejową, która też już przestaje istnieć. Tam już wyłania się nasz ostatni cel na dzisiaj. No muszę stanąć. Most kolejowy. Jak wygląda most z bliska. I tory, które kiedyś biegły na tamtą część zakładu, tak znowu rozwiązała mi się ręka, obecnie się tutaj już kończą, a cały nasyp kolejowy został zlikwidowany.
Chyba ktoś mnie wołał. Aha, bo chciał coś Adam pokazać. Dobra, zaraz tam będę! No i tak, generalnie można sobie ten most pokonać na przykład tymi schodkami, które jednak nie są do końca przekonujące, a spaść tam, o, to chyba też nie jest zbyt przekonujące. Tak więc co? Tak więc chyba najlepiej torami? No, tak to wygląda. Przęsłami. W każdym razie równie dobrze można by przejść po prostu bokiem. Ale chciałabym mieć tę satysfakcję, że przeszłam tym mostem właśnie. Od początku do końca. I zastanawiam się, jak to się stało, że ten most przetrwał, ponieważ generalnie te rejony pokopalniane zostały zrekultywowane albo porozbierane, albo właśnie istnieją takie niedobitki jak ten niedoszły rodzinny hotel robotniczy, w którym właśnie byliśmy. O, cześć. Cześć! Od tej strony są trochę stabilniejsze te schodki, więc może jeszcze o jakiś widoczek bym się pokusiła. To jest całkiem spoko widoczek. W Austrii jest ten taki najwyższy wiszący most w Europie. Tam w ogóle bardzo fajnie mi się szło. A może bym wróciła tą samą drogą? Ciężko powiedzieć. Może bym tu jeszcze jakieś zdjątka porobiła? Wieża ciśnień. Widzieliście ją już z dachu. Co, Curyk? Nie. Okej. Myślałem, że chciałabyś się wiedzieć, co to w ogóle było. Co? To? Tak. Most. Ale nie byle jaki. Kopalniany. To jest most podsadzkowy, w którym zsypywano do tego leja piasek podsadzkowy, czyli taki do uzupełniania różnych szkód górniczych i tak dalej. Ciekawostka jest też taka, że akurat ten most miał być wpisany na listę zabytków techniki i miał być atrakcją turystyczną. A i dlatego go nie rozebrali, bo przed chwilą się na filmie zastanawiałam. Tak jest, właśnie dlatego. Proszę Państwa, wyszło, jesteśmy na zabytku, oczywiście to widać. No tak. Przed Państwem Adam M. Co Adam M robisz? No to co lubię najbardziej, że się gdzieś. Aha, dobra, to ja tak... O, zmiana perspektywy. Adam w wolnych chwilach robi właśnie takie coś. Ale jeszcze też czyta opowiadania, występuje, prowadzi spotkania autorskie. Mylę się? Coś by się zgadzało. Coś w tym stylu, nie? To jest brudne u góry, strasznie. Jakaś mach jest, nie wiem czy nie jest po prostu w gównach ptasik. Całkiem możliwe. O, jacyś mówię, to widzę. Chyba zmienię tryb i zrobię Ci zdjęcie po prostu. Dobra, idziemy jeszcze zobaczyć z bliska ten lej, do którego zsypywano piasek. Uzupełniłam wiedzę w miarę powstawania tego filmu. Koniec przygody, bo wywalili nas stąd. Także jedziemy do domu. Koniec. Ochrona.